kurina tai paise etu no, etu khan nisna osor te na. Aro sabji ko aro mangso ke koa ase re. Mangso. Hello guys, etia aro angla kheti bonai ase. Angla tep kina bonai ase, angla kheti la ghor kina bonai ase, etu khan dekhai dibo. Konyak tradition ki ase aro Konyak la niyam te ang khan kina ghor bonai ase kheti la na, etu khan dekhai dibo. Sai thakibi last skip nakuri na. Ang khan bi aina pabo koina ase. Etu kheti la ghor ang khan log kuri jai ase. Aiya. Tero. Tep bitor te jabo. To etu ase ki? Ena angya khan la sengso te ena ring lagai na thaki de. Etu angya la sengso ena rakhi di ase. To jao waran te saman khan load kuri na khang tu etu ke rakhi bole ase. Aro machang tu ena ase. To bitor te ekbar sai jao. Eman lamba ase. Sai jao. Upor te bi khuri aro niche te bi khuri. Etu choka ase. Etu kheti la ase de. Dikchi khan. Eman lamba ase. Etia sa time te alag ase. Angla aro kheti la ghor tu eman lamba ase. Aro shape bi alag ase de. Sai, sai. Etia bahar para ekbar sabo moikhan. Saru kenji na ase. Bahar para ekbar sabo etia. Etu koi ase ki moikhan la kotha te tu sore hakam. Etu marja la kheti ase de. Etu ase. Etu marja la kheti ase. To, pali rasta ena jai jai na. Oh, kam kura khan sabi. Youth khan kun bi nai ko aji. Ajikali kheti te na youth khan na jai. Ma baba khan nai jai. Tero kheti la toilet ase ni? Nai, kheti la toilet. Are etu ki ase? Kamuri je koile na tangpi ko nyam kuri na tai pesre etu no, etu khan nisna osor te na bhai na khan puti je koile na kheta bole ase re. Sai lobi kali bosong bi. Etu tep osor te ase, kheti osor na. Sai ro, ena bonai. To etia ange ekbar hudibo moi, mane kheti la ghor sor tu ki, mane ki nimite ena bonai je, ki hoa pra ki, kile mane kotha thakibo ro na. To agi phale sabo paribo. Bhal na uncle? Aise de. To agi phale dina ase. Sai sai. Ai, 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 moja ase. Moikhan etia ang bi log pai na ase. Bishi khushi paise tai log pa pra. To ena moikhan la Konyak traditional, Konyak la niyam de na. Ghor pra kheti te ahe na kineka ahe, nohole kheti kam kina kure, etu khan olop explain kuri dibo. Acha, enika YouTube pra ahe karne ami bishi khushi paise. Aro enika moikhan culture, traditional etu lobo karne to moikhan etia tak to preserve kura hisab etu next generation te ki jane etu khan bi herai jabo pare, kheti bi nakura hoina, hoile bi amar etia tak to ama khan jaga te to enika kheti kuri nai khai. To aji bi luckily te ami aha time te etu YouTuber khan ahai khushi paise, bishi khushi paise. Aro ama khan kheti pra aha to yate rakha to spear hoile bi maiki khan laga enika stick hoile bi enika rakhi kena line kura jabo. Enika loi kena jabo, jai na ahai na kheti puribo, pungji kena joi jolabo. Ajikali laga niyom hisab te moikhan pungjile tate joi nojola age te moikhan first of all moikhan prarthana kuribo. Prarthana kura pichete te moikhan joi jolabo, pani lobo, eneka kuri na kheti kuri thakibo. Ketia 12 baji hobo, bhuk lagile to ahai na cha sa hoile bi, bhat hoile bi, enika khabo, khai na aro wapas aha time te maiki khan to, aji to maiki to aha nai, hoile bi maiki khan ahise koile mane khuri pukhi na ahe. Khuri pukha to yate ama khan khang to yate rakhibo. Rakhi na kiman jun ahai ase maiki khan, etu yate khang rakhi na bagan te etu rabu loi jabo. Aro etu ama khan ketiaba time poa time te, mane rest kora time te, kheti te aha time te olop dukh sukh paise koile mane, khua chawal to kiman sala laga ase, ama khan kobo napare. Chemical hali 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 kena thaka pra to ama khan etu kha pra ama khan health logote bi bishi effect kore. Aro yate ama khan kheti kuri kena, dukh kuri kena, posina ulai kena kura chawal hoile bi, kochu hoile bi, alu hoile bi, sabji pata sata hoile bi, beans hoile bi, bishi ama khan jaga te, ini ama khan manu khan jaga te fertilizer hale, mul hale, hoile bi ama khan jaga te ini natural mul tu ini bi ase, etu pra ama khan para tak etia future te thaka bacha khan bi aro chokra chokri khan bi kheti kura ke bishi ama khan mon dibo lage aro interest kuribo lage. Kheti joa to ekta interest ase. Etu karne ama khan enika yate to, yate poa ama khan hat te ola posna olai kena poa jat tu organic ase. Ajikali situation te to bishi manu khan organic ke he bishi ama khan focus kuri ase, tate he bishi ama khan mon di ase. Organic ase koile mane market te pura organic koile mane sob tate chucha chuchi kore. Chemical laga tu iman ama khan posond napai. Kile bemar semar ki ki kisim bemar ola pra. Etu karne ama khan kheti kura logote interest kuribo lage. Misha mishi ene ekta business kura bi nohoi, kheti ja bi nohoi, kitab pura bi nohoi, misha mishi thakibo nalage koina ami future generation karne bi ekta kotha koi di ase. Koa time te ki jane, lobole bishi thakibo pare, phelabole bishi thakibo pare, janibi koina ami etu koi ase. Thank you. Thank you, thank you. To kheti camp bonabe, bosti manu khan sob ahibo, ahi kena amar eku lobole nai, takhan karne etu khali cha aro sabji thik dibo lage, etu hi ase. Aro khabole sabji ko aro mangso ke koa ase de. Mangso, sabji kole mangso ke hi koi do. Aro dusra ke ki logote kobo? Hoi to, hoi to, hoi to. Mangso aro cha pani, choice hoile bi ajikali kisim kisim ase, etu to ama khan etu loi jai. Aro tai khan pra tongo pata bi tai khan anibo. Aro bamboo hoile bi kot kot pra hoile bi sob jungle pra tai khan yate kheti te poa hoile bi tai khan pra he kuri kena bonai. Aro etu chang aro etu khang rakhibole jaga aro even toilet tak, etu bathroom tak to tai khan bonai na jai jai. Etu he. Cha sa khai na ena khora hoi na ase de iman. Bosti pra hoile bi, student khan hoile bi, etu nimite ekta kotha koise. Last time bi moi koise to. Etu moi suru time te etu promote kuribole aha time te bi koise, moi undung. Etu laga, ya, iman sapha, sairo, sairo. Pani iman sapha ase. Hello family members, aji la video iman te end kuri dibo. Ena ase, etu ghor khan bona bi aro kheti khan kam kura bi, manu aha jawa bi mane kina kam kuri, kina system te thake, angya khan kina thake, nohole ki kuri, etu sob tai para koi dise. To aji la video te iman te end kuri dibo. Next video te log pabo. Bye bye.